So Rhian, dwi wedi ennill Prentis y Flwyddyn i Gofal Plant. Dwi wedi penderfynu fod yn apprentice achos oeddwn ni wedi bod yn gweithio mewn Gofal Plant am beth amser a wedi newid y ffordd oeddwn ni'n mynd ymlaen. Felly, i ddatblygu fy hun ac mynd ymlaen i fod yn reolwr, nes i ddewis fod yn apprentice. Ar hyn o bryd dwi'n gweithio i Gyngor Sir Ynys Môn. Dwi wedi cael lot o help i gwblhau fy waith trwyddyn nhw. Mae wedi bod yn amser anodd hefo Covid i ni gael cwblhau pob beth a cael yr apprenticeship di orffan. Ond mae pawb wedi bod yn rili cefnogol. Maen nhw wedi bod yn help mawr i mi i gyrraedd lle dwi wedi cyrraedd. Tra oeddwn i'n gwneud fy apprenticeship, o'n i'n gweithio gyda Wedi. Mae hi wedi gwneud 2 apprenticeship efo fi rwan. Mae hi yn cefnogol iawn. Mae'n gwneud lot o help wrth fynd drwy'r gwaith. Da ni wedi cael perthynas rili da. Mae'n lot o hwyl i gael, ond hefyd mae hi'n gwthio ni i wneud gwaith gorau fedra ni a cael dipyn bach mwy na bob tro. Ac mae hi wedi helpu fi i lwyddo gymaint ac i ddod i lle dwi rwan. Fyswn i'n dweud i rywun sy'n eisiau fod yn apprentice i just mynd a neud o. Os da chi eisiau neud o, just go for it. Mae'n hawdd i wneud rownd gwaith, rownd. So fydych chi'n gallu cario ymlaen efo pob peth, pob dydd, ac gwneud apprentice, ac fydych chi fynd ymlaen yn eich gwaith a datblygu eich hun yn reit hawdd efo wneud o. Fyswn i'n annog unrhyw un, dim ots faint oed ydych chi fynd ymlaen i wneud apprentice os ydy'n rhywbeth ydych chi eisiau wneud. Dim ots jyst pryd nath chi orffen ysgol a faint yn ôl nath chi orffen y coleg. Os mae'n rhywbeth ydych chi eisiau wneud, does ddim dyddiad gorffan ar dysgu, jyst ewch ymlaen a gnewch o.